ꞌva piu nạy sĭk au 30 tu ꞌma mâu, tai nạy sĭk au 40 tu ꞌma mâu. Sĭk ꞌmáo pay đông ké phiêu quang, sĭk mong pay đông luông thảu nạn, thảu nạn ꞌma ꞌhứ chu pản bom. Thảu quang ꞌma ꞌhứ quan pản lệ. Thảu quang ꞌma ꞌhứ quan pản lệ. 30 tu ꞌma mâu, 40 tu ꞌma mông. ꞌMa ꞌmáu khảu khay pắc lửng khan, ꞌma mong khảu khay bam lin ca, anh ca ơi ba quan. ꞌMa ꞌmáu khảu khay pắc lửng khan, ꞌma mong khảu khay bam lin ca. Anh ca ơi ba quan, quan tơ ꞌma cai ꞌmạ lửng khan, quan tơ ꞌma cai binh lửng ác. Cha ơi, tắt rồi luôn đó. Lục đang phát trực tiếp. Lục đang phát trực tiếp. Không, con phát trực tiếp rồi nhá. Dạ. Quan tơ ꞌma cai ꞌmạ lửng khan, quan tơ ꞌma cai binh lửng ác ca văn văn, sĭk ꞌmáu pay đông ké phiêu quang. Văn văn, sĭk mong pay đông luông thảu nạn, thảu nạn ꞌma ꞌhứ chu pản bom. Thảu quang ꞌma ꞌhứ quan pản lệ, 30 tu ꞌma mâu, 40 tu ꞌma mông. Hôn hỉ ốc seng tạm kin leng, hôn sim ốc seng lung kin khảu. ꞌMa ꞌmáu kin đảy khảu tỉ ven, ꞌma mong kin đảy leng lê da. ꞌMa ꞌmáu khảu khay pắc tửi khan, ꞌma mong khảu khay bam lin ca, anh ca ơi anh quan. Văn nạy pay đông ké lao dan, văn nạy pay đông luông lao dọn, lao đông ké bô ꞌmí quang, lao đông luông bô ꞌmí nạn, lao đông chu ꞌmí sư. Lao đông luông ꞌmí meo, đông anh ca khảu khay pắc lin khan, anh quan khảu khay bam lin ca, ꞌma ꞌmáu ơi ꞌma mong. Đông chu bô ꞌmí sư, đông luông bô ꞌmí meo, đông chu ꞌmí meo măn sen hai, đông luông ꞌmí sư măn sen si, măn sen si pi chai, măn sen hai pi con. 30 tu ꞌma mâu, 40 tu ꞌma mông, khảu khay pắc lin khan, khảu khay bam lin ca. Anh ca ơi anh quan. Văn nạy pay thảu nạn lao dan, văn nạy pay thảu quang lao dọn. Chu ơi, pay sĭk pơ cân tu đai, pay nai cân tu ăn. Anh ca du lăng ꞌmạ lin khan cốc cưng, du lăng binh lin ca. ꞌMa ꞌmáu ơi ꞌma mong, hôn hỉ ốc seng tạm kin leng, hôn sim ốc seng lung kin khảu. ꞌMa ꞌmáu kin đảy khảu tỉ ven, ꞌma mong kin đảy leng lê da. Lưng ơi moi vỉ hang, sung sung khảu đang, hảm sung tao tứn thôn, hảm sung lếc tứn say, hảm sung tao tứn thôn. Lưng ơi hảm sung lếc tỉ ven, hảm sung tao lê da. Lưng ơi moi vỉ hay au 30 ben khảu, tang cân hay au 90 ben leng. Ben khảu pay đông ké pư săn, ben leng pay đông luông pư tẻo, moi vỉ ben đảy khảu tỉ ven. Cốc cưng nạy phượng nang ben đảy leng lê da, lưng ơi dao tỏn ꞌma, pa tỏn tứn tỏn lộ, pay đông chu bô đai. Tỏn tang pay đông luông báu phiêu, lục nam ꞌmí ngân say qua hông. Con nam ꞌmí kim ngân qua hảo, song nọng căm điu thúc đón quan, cốc cưng căm điu da đón tang, khai nạy ben tứn ca tứn binh. Không nạy ben tứn quan tứn ꞌma, anh ca ti tứn binh. têng cốc cương anh quan ti tứn mà hủ xin. Tứn kiu binh kiu mạ mê tham, tắt kiu lục kiu lan, bác quản con tham mê, tứn kiu cai bên tham mê ti ven. Kiu kiêm kiu ngân mê tham con lê ra lưng ơi, khai khửn lăng mà sảy quan, si thiếp tù mà mong, khai theo lăng lùng lăng binh sảy chủ. Khửn lăng mà sảy quan, theo lăng lùng lăng binh sảy chủ, pay đống ké phiêu quang, pay đống lùng thầu nan. Mà mau khửn ốc lô quạ pên sung, mà mong ốc tang lùng pên toi, mà mau du lô cáp lìn khan. Mà mong du lô lùng lìn cả, anh cả ơi anh quan, văn nảy khửn đống ké lao gian, văn nảy khửn đống lùng lao giòn, đống ké lao mi sư. Đống lùng lao mi mêu, đống chủ anh cả khâu khay pắc lìn khan, cốc cương anh quan khâu khay vam lìn cả. 30 tu mà mau, 40 tu mà mong, đống nảy bô mi sư, đống nảy bô mi mêu, đống chủ mi mêu măn then hai. Đống lùng mi sư măn then si, măn then si pi chai, măn then hai pi con, 30 tu mà mau, 40 tu mà mong. Khai khai khửn đống ké phiêu quang, khai khai khửn đống lùng thầu nan, mà mau khâu đống ké pên pang, mà mong khửn đống lùng pên toi, mà mau phâu khửn thêm phâu lông, là pay thêm là têu, là khửn thêm na lông, mà mau du đống ké lìn khan, mà mong du đống lùng lìn cả, anh cả ơi bác quan. Đống nảy bô mi quang, đống lùng bô mi nan, mau ơi khai khai khửn đống ăn phiêu quang, mà mong khửn đống lùng thầu nan. 30 tu mà mau, 40 tu mà mong, khai khai khửn đống ăn phiêu quang, khai khai khửn đống lùng thầu nan. Thầu nan mà hư chủ pàn bấm, thầu quang mà hư quan pàn tì, thầu nan da au nan măn eng, thầu quang da au quang măn say, 30 tu mà mau, 40 tu mà mong, phân nưng khửn têng keo pay to, mà mong khửn têng po pay ton. Mà mau ti khâu lông mày ban, mà mau ti khâu không mày dên, mà mau du đống ké lìn khan. Mà mau phêu hăn mê nan du đống cai tơ cùm, mà mong phâu hăn mê quang du đống lùng cơ du. Hăn mê nan kin nhà ôn pan pia, hăn mê quang kin nhà đa pan đan. Lao a rong a chu a mi nhà ôn nạt lông kin, lao đống a luông mi a nhà nhung quang lông đe dông du, mà mau phâu hăn mê nạt kin nhà ôn pan pia. Mà mong a phâu hăn mê quang kin nhà đa pan đan. Lưng ơi mà mau a khâu khay pắc lìn khan, mà mong khâu khay vam lìn cả. Anh cả ơi anh quan. Mê nan nhăng khiu sao, mê quang nhăng khiu mon, mê nan ngam tống xác văn hóa, mê quang ngam tống xa văn con, đang nan nhăng khiu sao. Đàn quang a nhăng khiu mon, khiu mon lao hư chủ bồ pên, khiu sao lao hư quang văn bồ. 30 tu mà mau, 40 tu mà mong. Anh ca khảu khay pác lin khan, cốc cương anh quan khảu khay bam lin ca, anh ca bô lao mê nat mơ khiu sao. Cốc cương anh quan bô lao mê quang mơ khiu mòn, khiu mòn coi au nặp seng thui lông sao, khiu sao coi au nặp seng tao lông ác. Coi ham mê nat ŏk hái bióc pay sao, coi ham mê quang ŏk hái ba pay áp. Sưng a đảy anh ca mê nat khảu khay pác lin khan. Lưng ơi 30 tu ma mong, 40 tu ma mong. Khân têng kéo pay to, khân têng po pay ton. Lưng ơi sung lếc du têng kéo mong vang, sung khang du têng keng băn nan. Liên băn chung đúc mê quang, liên băn chung đang mê nan. Mê nan khảu khay pác lin phai, cốc cương mê quang khảu khay bam lin phai. Anh ca ơi anh quan. Xiên kỳ da đảy khả nat a câu hài, xiên kỳ da khả đảy quang câu thốt ta anh ca a phân a phân a mơ cặp quang, phân phan ma cặp nan. Cặp a nat du ti đông a luông, cặp quang du mương đông quang. Lưng ơi cặp đảy nan ti ven, cặp đảy quang lê da. Sưng a đảy au sưng lếc lông pho, phân phan au sưng pho lông phúc ca phúc mê nat au đảy, phúc mê quang au thốt ca phúc đảy nat ti ven, phúc đảy quang lê da. Phúc a nat da hư nat măn eng, phúc quang da hư quang măn a thay, phúc đảy nat ti ven, phúc đảy quang lê da. Sưng a đa chu a, xin a pay cốc cương quan xin piu piu nai a, hăm mạy ma hét can, hăm sâu ma hăm nan. Mơi a bi hăm đảy a mạy ti ven, tăng cân hăm đảy sâu lê da, hăm phân phân a ma hăm quang, phân phan ma hăm nan. Mê nan a khảu khay pác lin cai, mê quang khảu khay bam lin phai. Anh ca ơi anh quan, mê nat coi pay nai lung nan ma pang. Cốc cương a nai anh quan coi, mê quang coi pay nai lung quang ma thay. Nan thay du đông ke lin ma, nan eng du đông lung lin lai, tha thải quy lông nạ quan lung. Khả tha quy lông lung quan cai. Anh ca du lăng mạ lin khan, cốc cương anh quan du lăng binh lin ca. Lục nạ ơi nat quang. Lục nat mơ nhăng eng, lục quang mơ nhăng thay, băn thay đảy mê quang, băn pang đảy mê nan. Lục ơi a, da than a thơ lăng lai, lục quang da than lăng lăng lăm. Mê nan khảu khay pác lin phai, mê quang khảu khay bam lin phai. Anh ca ơi anh quan. Xiên kỳ da khả mê nat câu hài, xiên kỳ da khả mê quang câu au thốt đa. Lục ơi a cô khơ coi tăng pác kin nai. Lục quang a mơ a cô can coi tăng cang kin móc a bâu hăn mê nat kin nhá ón pan pia, bâu hăn lục quang kin nhá đa pan đan. Lục ơi a tham a ngột chưng a sư nư pay pay. Lục quang a tham a ngột chưng a cậu ngột chưng căm a kin a ngai chưng căm cúc pay son. Lục mê quang chang lông a tôm tham pha, năng mê quang chang lông nhá tham cô. Tham a ngột chưng a sư nư pay pay, cậu ngột kin ngai chăng căm pay pay son. Lưng ơi moi đi thâu đai nan ti pên tang cân thâu đảy quang lê da. Sưng đa đảy cón lâng ham quang, cốc cương đảy phương Nam ham nản, ham nản ham tham mà niêu nết đa ham quang, ham pét mà tô lưn. Ham nản ti óc ti đồng lung, ham quang ti óc mương đồng quang, ham nản óc đồng quang hư quan, ham quang óc đồng lung hư chủ, ham nản khân têng kéo dịt lưng, ham quang khân têng keng dịt chai. Dịt chai du têng kéo kin leng, dịt lưng du têng keng kin khâu. Păn hãy au 31 khâu, păn phan hãy au 91 leng. Mà vì kin ta khâu du têng kéo ham quang, tăng cân kin leng du têng keng ham nản. Kin đảy khâu ti ven, moi vì kin đảy leng lê da. Sưng đa đảy cón lâng bin khăn. Cốc cương đảy phương Nam biên phép. Ba ham nản na ti óc ti đồng lung, ham quang óc mương đồng quang, ham nản ti óc ti đồng lung, ham quang óc ti mương lô quang, dau dau mà lô quang sảy quan. Dau dau mà tăng lung sảy chủ, ham nản na mà thâng tư phủ hư quan, ham quang thâng nhà theng hư chủ, ham nản na mà tư phủ lê ven, ham quang mà thâng nhà theng lê da, tắt nản du tư phủ chỉnh trang. Tắt đa quang du tu nhà kinh khâu, tắt nản du tư phủ lê ven, tắt quang du nhà theng lê da, sưng đa đảy cón lâng lăp tao. Cốc cương đảy phương Nam lăp pia, lăp mác pia au khao, lăp mác tao au phước, lăp đảy pia ti ven, lăp đảy dao lê da. Căm pia mà lỉn teng, căm ang meng tô lượt, đa mê nản khâu khay pác lỉn phai, mê quang khâu khay bam lỉn cai. Anh ca ơi anh quan. Văn văn mà khả nản mong vang, văn văn mà khả quang, hai đát đa lục, tu băn lăp lung, tu lơ lăp mà, tu băn lăp mà, tu hai mang, tu băn lăp lung, tu đón cô, tu băn lăp mà, tu hai mang. Mê anh ca khâu khay pác lỉn phai, cốc cương anh quan khâu khay bam lỉn ca, mê nản ơi nản quang. Mê nản ơi da phải lăng lai, da than lăng lăng lăm, phải lai cân chủ cũng bố xe, phải lai cân quan cũng bố đếc, văn nảy mê nản ti hai trường. Văn na nảy mê quang ti hai khả, lưng ơi khả đảy nản ti ven, khả đảy da quang lê da, lưng ơi ham nản óc khay bióc pay thao. Ham quang óc khay ba pay áp ba áp mê nản thi phang, áp mê quang thi bang. Lưng ơi lơ năm theng tui lông thao, năm theng tao lông áp ba đang nản tui pân đao, áp hư đan quang khao pân mơ. Lưng ơi bơng sai áp bơng sai tô ma, bơng sa áp bơng sa tô têu, áp pay tơ pay pio đúc mê quang, áp pay tơ pay pio năng mê nản. Lưng ơi áp đảy nản ti ven, áp đảy quang lê da, sưng đảy cón lâng ham quang. Cốc cương đảy phương Nam ham nản, ham nản ham tham mà niêu nết đa ham quang, ham pét mà tô lưn. Ham nản dau dau mà lô quang sảy quan, dau dau mà tang lung sảy chủ, ham nản ti khâu săn thô ký, ham quang ti khâu tam thô công. Ham nản mà cô lung hu ban, ham quang mà cô ngạt hu son, ham nản mà khân sích bảy bay, ham quang mà khân đảy chất phăn, ham nản khâu tu lang, dang mà khâu tu đảy. đảy. Lưng ơi hăm nặn mà tư phủ lễ ven, hăm quang mà nhà theng lễ giá, hăm nặn khửn khiêng cai pay băm, hăm quang khửn khiêng vân luông pay bác ca bác mê nặn si phang, bác mê quang si bang, bang nưng au lông chộc pay đong, bang nưng au lông chộc pay tăm. Bang nưng au lông chộc pay đéc ca, bang nưng au lông héc pay chen. Phấn nưng khửn thá meng pay deng, phấn nưng pay chín lẩu mê quang. Phấn nưng pay chín năng mê nặn, lưng ơi chiên lẩu mê nặn na. Hử quan chiên lộc mê quang hử chủ, lưng ơi a. Phấn quẹt nư quang, phấn phan quẹt nư nặn, quẹt nư nặn lễ ven, quẹt nư quang lễ giá. Phấn siêu nư quang, phấn phan siêu nư nặn, siêu nư nặn au súc ca mục nư nặn au măn. Lưng ơi siêu đảy nặn tỉ ven, siêu đảy quan lễ giá, au mác cháo lông pho, au tỉnh tăng lông hoi. Siêu đảy nặn lễ ven, siêu đảy quang lễ giá, phấn phan song tăng quan lung, phấn phan phan song sung quan cai, thui thui 12 song, song song 12 tư. Lưng ơi a, phan song tăng quan cai tỉ ven, phan song sung quan lung lễ giá, phấn mà cổ binh, phấn phan mà cổ mà, bơng nưng pay lăng lưng đo mà, au a bên bác ca đô binh. Đo kiêu binh kiêu mạ mê tham, linh lẩu vậy. Ta đã kiêu lung kiêu lan bác quan, con tham mê linh lẩu à nà, chung vang cái lăng. Linh lẩu à. Đo kiêu binh kiêu mạ mê tham, ta đã kiêu lung bác quan tham mê, đo kiêu cai bên tham mê tỉ ven, kiêu kim kiêu ngân mê tham con lễ giá. Linh nó tanh điểm. Bơng điểm. Sưng na chu xin pai, cốc cưng quan xin piu a piu nảy sinh cha đăm bin thăn. Piu nảy sinh ngô tay chao quân, pai nảy sinh cha đăm a nà xin a chao chơ a sinh đăm thâu đăm mi. Đăm chung chi thâu óc ca cốc lươn họ nông cha mi ọ, cho lươn cho pháp họ nông cha mi thay. Sinh a mơ đăm ke đăm con, đăm con đăm lăng đăm pô mê cha xin, đăm chung chi thâu óc ca. Sinh nang a sa nang xin nang tay du têng tịt kin chai, nang xin du têng cương kin bióc. Bên a phê ba lông tâu ti kin ngai, nhà quan a, nai lông chang cai kin sục. Ti kin lẩu mê quang, ti kin sa mê nàn, lẩu nư nàn kin ban nhặp ban roi a sa mê quang, kin ban nội thương meng. Ba ca sinh a pay sam mê mù, nhà quan sinh pay câu mù sưng, mù ơi bên a phép ba lông tâu ti kin ngai, biên thăn du cốc kiêu mà chang cai kin lẩu. Kin lẩu mê quang ti kin a sa mê nàn bác ca lục nam a sinh a mơ thông tạm sinh thay nhà quan a. Hưng a thông a tam sinh pháp sinh bác cả lai tu bác quan lai tạng ma pì thêm na nọng pháp ke chang lẩu na lục thêm na lan pháp a lung a chang ha. Bên a phép a ma song bóc kin ngai, biên thăn năng song dương song va kin lẩu, kin lẩu mê quang ti kin sa mê nàn, lẩu nư nàn săn au, sa mê quang săn điu. Lẩu nảy kin van nhặp van roi a, sa nảy kin van nội thương meng, van thương nói lông gen, van thương meng lông sinh. To sing kin au nai, to nai kin au em ma chen thêm chen kin can, vam thêm vam kin thôn. Lẩu nảy kin bô sôm mác liu, ngai nảy khiu bơ, ngai, lẩu sa nảy kin bô khiu năm hai, kin bô la năm phai. Lẩu a nảy a lẩu tăng khoản, ngại nảy ngại tẳng ví, lâu dài sao ngại dài hạn, lâu nảy chai khai lạng mương bân, chai pay sổ nọ ti đảy kên, sổ em ti đảy hao, nong en đảy hôn nghi cắp sung. Nong sam đảy hôn nhung cắp toi, nong en đa hó nong cha nhị đang, sam đang đang sam mình đảy nhị chất khô ba đê na pi khảu khai lạng mương bân. Sam tiên ba ốc ba, sam tiên ba đảy hăn, mọi đi biện phép lông song bóc kên ngại, biện tăn lông song dương song ba kên lầu. Kên lầu mẹ quang ti kên sa mẹ nạt, mọi vị kên đảy lầu ti ven, tăng cân kên đảy sa lê ra, bác cả ăn song phác bác tu, nhà quan ăn song sung bác tăng. Mà cả sinh tưng tặng hai trường mương hai khả, trường tốc tắc, trường nạp xe cắm pạ tô teng, bác cả nai qua sông tham mà thô ký, nhà quan nai qua tham si ti thô cùng. Xếp si ti phiêng vang phá bay, chân phu na ri bác cạn pòn công sa tộc, na khoa Dương Sơn na ri bác cạn pòn công biện phép mà song bóc kên ngại. Biên na tăn na má song dương song ba kên lầu, kên lo lầu mẹ quang ti kên sa mẹ nạt, bác cả nai qua tặng hai trường mương hai khả, trường tốc tắc trường nạp xe cắm pạ tô teng cắm sung tô băn. Trường tốc nạp kham lư, trường lặt hò tiếu trường, trường trang họ trang hàng, trường trang bản trang còn trường pi ốc con nọc ốc tem nặp ma nê ma kê ma.